देखिए ना नहीं तोड़ेंगे तोड़ेंगे हम मगर Jotona lamso ko sini YouTube channel o tini ni o video ke sing like thang jak salo bo o video samre jak jeta chakma bosong ni beri bai toka kosom jeta hotel room A to Z boom bam class khai to mani a video no sing samre jak ge aboni pore nge no sing wan so nya ka te omunite video samliya jeng mo tongka abo to janjani la phe diba sai hini bote to omo hai borok to te ring no sei khitum da jeswan wasung da di abora te peng no ge aboni pore ke no te duita video viral nir kanke agini kaisa tabuni duitangke koita video abo norno wan sungnari tinta kaitham video manake tauksa joroti tebo viral ngjak manake thali kusubjak rok belakenote abo kuno sanani hamia sengtangi o video masram kanke ke jate tabuk tiprajak bri rok prejono tong tongnai rok kubuni topani borok bai hamjagei borong bo kubuni topani borok bai te next time o ta hamjakteng chali thangteng abuni bising tuino seng o video no masram ka toba ke norong o video share khaine ke khaimeno toba ke bisi important bi o video share khaine ni norong khaine musang ke khaidi jate norong bo next time bul samung khai jate norong tangi next time bul samung khai jate ke abo ang norno video ni truk no sai thangnai toba ke sakang puleno jara o kaitham viral video naine musungnai rok sung to YouTube roga amsek phunugi maya ja sungsini tipasa heka ba tipasa birno je explain khaiti bujinan thang tongo awon bagai sang amsek a video rongo jaga phungna bagai thangle abo amsek important ko gya jore sunrong a kaitham viral video naine musung ke description box sini WhatsApp channel link rijak anything norong nai di follow khainai ge ani baitolte daram nai song singtini o video srama karun ke jani jalai bo tamung tong abo to sing saimi tobo ke bisi bag tiprajak beri rok tawon rok pona thanga ke oma haimang lekha porle tada nasik te oma hai porong tamo khaine musung norno sari tobo ke a jaga se te mayung bo abo kusubjak abo norong wansungnyade sing amsek I tobo direct salia jara legend rong ke ba wahri sakete beslai kai laine monibo tongla khena he diba ge o video jeta kaitham viral mani ya golo no tabuk tipasa lokorok belakena te wan jagai tongka omo tiprajak beriya omongka kubni topani borok phano ngmanu manake kubni topani beri phano ngmanu tobe ke sing jeta video details namani ya golo sing saima ka o berin ke chakma bosong ni manake tiprajak berin khobjo chakma bosong ni ke ba he diba inke borong kenei nake tamo kukubira hamjak tonglai nake dol by dol da ne ke borong kene ke agi dol by dol no ekdom pura best friend te a best friend ni logibo A to Z boom bam class bote ngai pai lai khang ke tarpor ke no o beri alka chala bai relationship thang pai kya relationship tong mani ya golo o toka kosom bai o chakma bosong ni beri belakana kok bang lai mani ya golo ke no o toka kosom salao A to Z boom bam class khamni te kaitham video viral khaira kate a kaisa video ke to thali kusub lai mani si aw to te tam sana ba belakana te sana thang ke sini tiprajak beri rok om hai man te sing mokol makti bu maklai te sana thang ke tubo mamunu abo to sangamsek sana thang ya tobo ke sabok A to Z class khaitong sabotam khaitong abo amsek important ko ya tobo ke sing jata sini tiprajak beri rong no jate next generation in chrai rok tong rok borno sing baskang lamu te bujugi tlang da mano abo to sing kaham ke te sini bitune thani saitong no turuk ke ke ani baitol te daramna song no jotono buji makane nang kha koyo joris nong o bitno sajak tong ke bate share bo khairne ne thing jate a borobo taw khono te kubuni topani borbo hamja tong ke jate bo manake tuyo kuluk tong mani tuyo ginai phaimana jat he diba sini kong mori te ke norong ke kubuno baksa borong ke saitong ka kubuni topani borbo buisa ta hamja di ta kajik hokol borok semya ble ne baksa borok bo saitong morobo sing khanaka abai borno tam khani nang SD certificate se cancel kherna nang direct abai borong ni jeta o gyan borok sarate sitite nukte omhai kok sane rong se belakhnate tub joliu tangai omhai kok saitong ke tobo ke o chakma bosni beribo thik no o toka kosomba bisas kaite dol ni tobono je nglai khata jo jengmante A to Z boom bam class bo khale khata inke thik no o kubuni topani borok boke tangai video viral khairani nanga awno kamke wan sunadi abono sing kubuni dopani borok bai bisas khanin dorga kri haino sini tiprasa dopa hekaba gelek tong a bising te yang tiprasa berang ke ba sak moto tomake te A to Z boom bam class khaitomoro bo sundugo ge sing o jaga kemno kam hamesa thanga sing jeno abono sawote a jaga wa kaitham video viral jakte
kaisang ke 40 second ni te kaisang ke 1 minute rong ni te kaisang ke busuk jani abo to sengam sek sana thangle to bakhan rong o video nane musung ke seng already no sini WhatsApp channel lo ruir jak norong end thangne naila dite sini WhatsApp channel lo follow khe dite tai sini channel bo 10 ke kanan dike thang tongo kinong dati dati te 10 ke ro kair ladi am sungna norong ne hamjamur di and jodi seneng o video share khai rong ke share khai di jate bo o video nogine saimana jat and di prasaha aiglok thang